Obo bo hai samung borok khlai tongkha hwnwi doglamao kaisa reporter tongo, ayang tei huijak nahormale tamo norok sai di man. Chwrai sa hwnkha khe khat saka o rokowi abo korjak kunu busu basa kwrwi, norok je social media o busu rokormani kunu kwrwi, ekdom no tusok kaham khe boi sepong sepong a jaga o rokowi Instagram reels scroll khai tongo. Instagram ni de abo ang sai mansukya, YouTube ni short phano wngnai, abono scroll khai video nai tongo. Hwnkhe tola o wngkhai char panch jona achukjak ranthai o, tei gola kaisa char panchta tongo, a jaga o borok je twi botol thangmani, abono twi botolo twi dawi rohorwi tongo. He bondo aijak, tamo nwng ba manjak thangkha hinwi khna ble, tamo buini khugo singsang singsang khnamani ba nwng manjak thangkha hinwi se khna bla ha, nwng bui nini oro hamya naijagwi thangnai ba nwng mobile manse tongo hwnbla ha. Mungna nangla, ang bai baksa phaidi, ang bai baksa. Sob kisu bisi tongo. Nini manjak thangkha, boroni nwng kaisa bo, ang saisi maya khe bo phainai hinwi, o tamo hwn, masa wng phai o, hwnkha khe ang bo aswk khe phaikha ta. Hwnkhe siklana hinwi tongma se boroni bo, ano romna phai hwnkhe bai siya de, bo, romwi sika. Nge tabuk bai ang bokhorok je tension, tension, tamo bahai da? Bahai da bai nwng aswk tension kagwi mano je nini sabo tongo hinwi sao. Hwnkhe dakti je ani tension no hakchal khai paisidi, ang tension khai tongna muchungliya. Abono hai di, tamo kok tongsa. Hwnkhe obo tension dur khaina hwnkhe. Bini o thangwi achogwi khan khe, puila swkang nini bokhorok ronai, aboni pore kandeo ronai, dala de kubui de bukhuk ronai, paikha khe phikungo tam khe bui ronai, bas bas paikha. Nwng saklai nini bwskango khulok wngnai, mombati bisingo tongma dajago tabiso. Tabis rokno se khulokna phikir sakano wansuknai khe, nor jagani montro rok kolai phai khe sak rok hai pil hwnkhe. Jai Ma Kali. Chwrai bwsani rokni tabis twi phaimani. Bisingo tongma bo tong, mungsa kwrwi no. Tongma bo tong nai nai. Tabuk jora tele mungsa kwrwi kho. Mungsa kwrwi kho. 300 taka roi tongmani, hapang rang rwya do. O tabis twi mani ang rang sa rwya. Ngo mungsa kwrwi no le. Tang tang tele kai hando. Haphano. Mungsa kwrwi tong bisingo. Nai rikha hwnkhe ang oro bisingo le mungsa nugra liya do. Hwnkhe bisingo se twma tong. Bisingo twma tong phano. Tabuk tola o kariwi norokno phunuk sinai. Nai di oro mombati kaimani bisingo twma tong ba. Ang le mungsa nugra liya. Mombati bisingo mungsa kwrwi, tabis bisingo. Mombati ni bisingo mungsa kwrwi. Ang le naituk naimani mungsa nugra liya. Mungsa kwrwi khe twmano borok oro swgwi rwo bo. Buko montro. Ang bini rok tei kwrai maya. Hwnkhe twma ba, twmani borok swk ba, twma bai. Tabis o mungsa kwrwi. Wng de. Mairung silo mairung. Mairung no se swgwi rwo bo. Mairung kolsa dajak hi, focus wng sidi ko. Ulai mairung se swgwi rwo tabis bisingo. Tabis bisingo mairung de ma da hai de. Tabis kolsa da, ta mairung kolsa da, ui mombati swgwi rwo khe paina hai de. Hai khe tabis cha tma. Ang sigra le nirok sabaro bo tabis rok use khai rok tong sawi gradi. Mairung dai rwo, mairung, mairung tabis bisingo. Montro kali ba khulogwi rwo la. Ses. Uri thang bai bil ha montro rok, kali mwtai rok. Soinasi rok. Ei tma tma rok bo.